Руль тытса пыракан такӑр ҫулпа ҫеҫ ҫӳреме ӗмӗтленет. Анчах та шаннӑ кайӑк яланах йӑвара пулмасть. Юр кайнӑ-кайман асфальт ҫул шӑтӑкпа пуянланать. Халӗ шӑпах путӑксене сапламалли тапхӑр. Кӑҫал пӗлтӗрхинчен те ытларах ҫул-йӗре йӗркене кӗртмелле. Чӑваш Енре ку енпе «Дортех» тата «Воддорстрой» пӗрлешӳсем тимлеҫҫӗ. «Воддорстрой» пӗрлешӳ 11 тӑрӑхри 605 ҫухрӑм ытла ҫула пӑхса тӑрать. «Дортех» предприяти вара 10 районти ҫулшӑн яваплӑ. Вӗсен 944 ытла ҫухрӑм ҫинче лакӑм ан пултӑр тесе тӑрӑшмалла. Шупашкар, Ҫӗмӗрле ҫул паян чӑрмавлисен йышӗнче. Хӑвӑртлӑха ӳстерме ҫук, йывӑрлӑх квестне тухмалла. Лакӑмсем нумаййи хӑйӗн ӗҫне тӑватех. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, сӑлтавӗ нумай. Ҫанталӑк час-час ылмашӑнса тӑни, йывӑр тиевлӗ машинӑсем нумай чупни, юсава вӗҫлесе ҫитерейменни тата ытти те ҫула шӑтӑк-путӑклантарнӑ. Халӗ кунта саплӑксем хураҫҫӗ. Асфальтпа бетон завочӗсем частарах ӗҫлеме пуҫлани те ӗҫе хӑвӑртлатать. Пур муниципаллӑ округра та тенӗ пекех паян лакӑмсене пӗтерессипе тимлеҫҫӗ. Подрядчиксем ытларах вӗри асфальтпа ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл нумай ҫул тӑма пултарнине калаҫҫӗ специалистсем. Пӗтӗмпе вара республикӑра ҫуркунне 260 пин тӑваткал метр ҫинче шӑтӑк юсамалла. Ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлесшӗн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков.